Coffee. Coffee tayo, coffee. Dodo. Hmm? Dodo. Nataktak na. Inumin ko nakalasan na logo. Hindi na lang yan. Buti naman. Hindi ka. Kinalasan akan butoy. Pagkapit tayo. Napalusot pa. Bakit? Patay na eh. Nataktakan niya kape, butoy pang binsala. Patay na sala, mama. Ngakambal. Akan kambal. Snack kuno, snack. Snack. Dudu. Nagkakape kuno, hikambal. Nagkakape.